Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid reedel 6. augustil. Uuest nädalast läheb paljudes kohtades vaja nii nimetatud koronapassi. On teil koronapass olemas? COVID-pass ja, on teil on, olemas? On, on. Olete vaksineeritud siis? Jaa, põlemad korrad, kaks korda. Õpetajate ühendus kutsus noori veel enne kooli vaktsineerima ja see üleskutse jõudis pärale. No ma tahaks olla kasu nagu ühiskonnal, et hoida ennast tervise juures ja ka teisi. Uuest nädalast hakkab kehtima koroonapass. Seda võidakse küsida sisetingimustes, kui inimeste arv ületab 50 või välistingimustes, kui inimesi on rohkem kui 100. Täna saab ilusti vabalt veel Raekoja platsi jalutada, aga võib juhtuda, et näiteks vanalina päevade ajal tõmmatakse just nimelt siia ette aed ja siis läheb juba siit läbisaamiseks vaja just nimelt sellist COVID-tõendit. Kel vaja lihtsalt vanalina päevade ajal Raekoja platsilt läbi kulgeda saab seda teha, passi küsitakse ainult Raekoja platsi kontserditele pääsemiseks. Vanalina päevadele tuli ja no, ma loodan, et me väga ära heemata, aga meil on siia paigutatud 3 sissepääsu väravat erinevatest suundadest, kus siis kontserdile tuli ja peab oma selle COVID-i tõendi ette näitama või siis negatiivse testi. Koronapassi ehk COVID-19 tõendid peab järgmisest nädalast ette näitama siseruumides, kui osalejaid on üle 50 ja väliruumides, kui osalejaid on üle 100. Meile lautskohtades, kinokontsert, teater, muusikasaal, siis muusiumid, spordiüritused, sportimiskohad ja ka nendes kohtades, kus nii sees kui väljas on kokku 50 inimest, siis ujulad, spaad, veekeskused ja toitlustusasutused. Kus ei pea näitama, on kindlasti tuleb välja tuua poed, poest tõendi näitamist nõuet ei ole. Ettevõtjal või sündmuse korraldajal jääb aga valikas küsida koronapassi või mahutada lihtsalt vähem. Apollo Kino on näiteks juba välja hõiganud, et küsivad järgmisest nädalast kinokülastajatelt COVID-tõendit. Sama teed läheb ka Meremuuseum. Passi näitamisest võib inimene küll keelduda, kuid siis jääb tal ka soovitud teenus saamata. Koronapass hakkab kehtima ka huviringides, küll aga ei küsita passi noorematelt kui 18-aastased. Ka vanalina päevade lastealadele saavad lapsed niisama sisse. Alaealistelt me loomulikult ei küsi, nii nagu on ette nähtud, aga me jälgime täiskasvanud inimeste arvu. Ta on ikkagi päris suur park, et me tõmbame seda oma tegevust veelgi laiemale. Tänaval küsitletutel oli aga koronapass tänase seisuga olemas. COVID-pass ja, on on, on. Olete vaktsineeritud siis? Jaa, põlemad korrad, kaks korda. On teil koronapass olemas? Jah. Olete siis vaktsineeritud juba? Jah. Tänavu saavad ligi 100 Tallinna lasteaeda oma hoovi liikluslinnakud. See aitab mudilastel juba varakult õppida, kuidas liikluses sohutult hakkama saada. Täna tutvustas abilinnapea Andrei Novikov Kristiines Tallinna muinasjutu lasteaias, millised hakkavad välja nägema lasteaedade hoovidesse loodavad liikluslinnakud. Nad õpivad eeskätt teineteisega arvestamist, mis ongi liikluses üks põhiline märksõna. Õpivad turvalisust, õpivad turvalist kooliteed. Kuidas ületada sebrat, kus on jalakäija liikumisruum, kus on autoliikumisruum, kus tuleb anda teed või kus on eesõigus. Lisaväärtus annab see, et liiklusõpperajad võimaldavad õppida õues, mis praegustes tingimustes on eriti tervitatav. Liiklusohutus on viimastel aastatel terava pilgu all ning oluline on õpetada noori juba varakult. Tallinna linna ja Kristiine linnaosa valitsuse jaoks on olnud liiklusturvalisus viimastel aastatel üks suurimaid prioriteete. Ja ka näiteks meie Kristiine noortekeskus korraldab regulaarselt liiklusturvalisuse teemalisi koolitusi ja jalgrattakoolitusi, mis on just suvisel perioodil noorte seas eriti populaarsed. Ja mul on hea meel selle üle, et sellised linnakud üle Tallinna linna saavad nüüd paika sellised rajad, sest see tähendab ju seda, et lapsed õpivad liiklusturvalisust juba lasteaias. Skeemen spetsialistid ette valmistanud juba terve suve ning esimesed lasteaiad on juba liiklusinnakuid proovida saanud. Tagasiside on olnud äärmiselt positiivne. Mustamäe linnaosa valitsus hakkab pakkuma lastele tasuta sooja toitu. Lõunat pakutakse Vildetee 69 mänguväljaku juures 4. augusti reedesel päeval kell 1. Mustamäe võttis eeskuju Helsingist, kus taoliseid tasuta lõunaid lastele on jagatud juba 74 aastat iga päev. Tallinnas on sees magatse ja Mustamäe linnaosa teeb septembris kokkuvõtte ning mõtleb, kuidas järgmisel suvel jätkata. Lõunat pakutakse eraettevõttega koostöös. Praegu pakub lõunaid restoran Armuudu.
Õpetajate ühendus tegi avaliku pöördumise õpilastele lapsevanematele, paludes kõigil 12-aastastel ja vanematel lastel end enne kooli vaktsineerida, kuna see on ainuke võimalus, kuidas vältida distantsõpet. Õpetajate ühendused panid õppuritele südamele, et veel enne kooliaasta algust tuleks minna kindlasti vaktsineerima. Tänane Pilk vaktsineerimiskeskusesse kinnitas, noored tulevad hea meelega kohale. Et oleks võimalus kohugi minna, mitte lihtsalt Eestis jääda. 9. klass mul hakkab, et siis ma saangi viimane aasta on ilmselt nende klassikaaslastega koos, et siis ma saan neid vähemalt aegu rõõmsalt ja rahulikult veeta. Tulles tagasi koolide juurde, siis kool ei ole pelgalt majades klassiruume ja õpilasi. Ega kool ei ole ju üksnes õpikutarkuse omandamine, vaid koolis kasvatakse ikkagi kogukonna liikmeteks, mis tähendab, et erakordselt oluline väärtus on nii klassi kui ka kooliastme kui ka kooli ühisüritustel. Et kui me arutame seda, et kuidas see 1. septembri aktus teha, siis me ju kõik eeldame seda, et emad isad saavad oma lastega 1. septembri aktusele tulla koolimaja sisse. Ka lõpuaktustele pole vanemad juba 2 aastat oodatud olnud, ent nüüd on Tallinn õlg alla vanemas, et aidata vaktsineerida lapsiga koolides. Millised koolid siis oleksid valmis olema kohaks, kuhu saavad õpilased koos vanematega või ka sõpradega tulla vaktsineerima ja oleks siis partnerid Ida-Tallinna keskaigla ja Lääne-Tallinna keskaigla. Tallinna linn koordineerib seda ja koolid siis, kes on valmis juba kas siis järgmest nädalast üle järgmest nädalast antsid oma nõusolekuid, et avada oma uksed, et tõepoolest võimalikult palju lapsi, õpitajaid, vanemaid oleksid siis vaktsineeritud. Reaalkool on valmis õpilasi vaktsineerima nii kiiresti kui võimalik ja linnavõim on selleks ka juba käe ulatanud. Kõik tegelikult saavad aru, et praegustes oludes siis vaktsineerimine on põhimõtteliselt kõige tõhusam viis, kuidas tagada seda, et koolid 1. septembrist algaksid ikkagi kontaktõppega, mitte distantsõppega. Hetkel on aeg veel soodne, kui teha praegu esimene vaktsiin, saab õppeaasta alguses vaktsineerimiskuur lõpetada. Mustakivi läbimurre on olnud kõne all mitmeid aastaid ning toonud kaasa tugeva kohalike vastasseisu. Siiski ollakse nüüd läbimurdele sammuke lähemal ja kutsuti elanikud avalikule arutelule. Mustakivi tee läbimurre peaks tulema siia, kus ma hetkel seisan ja tundub täna, et sellel on sammukene veelgi lähemale astutud muidugi viimsilaste suureks heameeleks kohalike elanike meelehärmiks, kes ütlevad, et nemad ei taha saada viimsilaste transiitkoridoriks. Võibolla mille ajal me kannatame ongi tegelikult see Viimsi ja nende piirkondade transiit, mis tegelikult moodustab tõenäoliselt Pirita tees siin üle poole või isegi 70% nagu uuringud on näidanud. Ja nüüd omakorda seda tegelikult harju maakonna probleemi, mis siin transiidiga meil väljendub, nüüd lahendada sellega, et me võtame maa jälle terve hulga park metsa on ju ühe sõnaga ja teisalt on ka see, et kui need kõiki skeemi asju vaadata, siis tegelikult ju suubub kogu see uhke tee jällegi sinna rummu tee ja ütleme väga kitsesse koridori. Kas kiire ühendus peab olema nii kiire, et sa saad lõpuks hakata istuma autoga rummu tänaval rummu tee ja Pirita tee istumises valgusvooritaga? Kas see on kiire liikuvus? Mustakivi läbimurde projekteerimistingimusi tutvustanud keskkonnaekspert Noela Kulm ütleb aga, et tee mitte rajamist ei kaaluta. Meieni on jõudnud info, et Mustakivi tee pikenduse rajamisel tuleb eelistada rummutee suunda, siis tõenäoliselt ikkagi tuleb vaadata ka lähedal paiknevaid ristmike, kuidas siis kose Mustakivi tee ristmik rummu ja Pirita tee ristmik lahendada, et läbilaske võimet suurendada, et üksi selle tee rajamisest tõenäoliselt ikkagi ei piisa. Tee tõenäoliselt tuleb, et juba sellepärast, et kui me arvestame selle tee nagu koridori ütleme olulisi aspekte, et tulevikus tuleb Narva maantele sinna lähedusse üks Tallinna suuremaid haiglaid, räägime Rail Baltica stationist ülemistel, Tallinna ringtee valmimisest, et see saab olema väga suureks tõmbenumbri kohaks ja väga suurel määral hakkavad ka seda inimesed tõenäoliselt seda koridori kasutama. Järgmine avalik arutelu toimub järgmise aasta märtsis. Kalamaja muuseumil on valminud video kalamajast läbi kassi silmade. Video saab olema osa kalamaja püsiekspositsioonist. Kalamaja kass Juuli käib oma vennad Seesariga iga päev õues jalutamas. Sel suvel aga filmiti kahe kassi tavapärast teekonda traksidega külge kinnitatud kaamerabil.
Valminud video saab tulevikus olema osa Kalamaja muuseumi püsieksponaadist. Juuli on meil üks kõige aktiivsemaid võrreldes Seesariga, kes on natuke flegmaatiline, siis Juuli kindlasti on oma aktiivsusega paneb nii-öelda selle suure topis number ühe koha kinni. Need kassid siis osalesid sellises toredas projektis, et pandi külge kaamera ja käisite mööda Kalamaja ringi, et see oli teie selline tavapärane trajektoor siis, mida mööda te kõndisite või? Jah, siin Kalamajas küll, et käime siin hoovi peal, lähme taha aeda ja siis nad saavad rahulikult uudistada, nuusutada, neile meeldib rohtu süüa, hoiab kõhu korras ja selles mõttes oli küll väga vahva. Miks kassid ja miks mitte koerad näiteks? Koerad ka. Kalamaja muuseum on siis kogukonna muuseum. Kui me alustasime, siis tõesti me küsisime inimeste käest, et mida te tahate üldse Kalamaja muuseumis näha. Ja inimesed ütlesid, no, meie lugusid, enda lugusid, maja lugusid, aga Kalamaja siis kuuluvad ka loomad. Oligi siis selline mõte, et paneme siis kassidele koertele selga kaamera, et läbi nende silmade ka siis Kalamaja näha. Hulkuvad kassid ja koerad olid linnas kunagi tõsiseks probleemiks. Nüüd tundub asi olevat rahulikum. Eks Kalamajas on sellised, kuidas nende kohta öeldakse, õuel astud kassid, kes on kellegi omad, aga eks nad tekitavad siis aeg-ajalt ka ikkagi muresid, et pissivad kellegi liivakasti või noh, et seda, et nad on lihtsalt jalutama lastud siis, aga nad on kellegi omad, nii et üldiselt enam Kalamajas sellist hulkuvat kassi ei ole näha, nagu ka vanalinnas näiteks. Tema on siis Seesar Juuli vend, suurem ka, tema on tippperioodil on tal 5,2 kilo, aga nüüd suvel on ta vastavalt ka suvevormi läinud, et 4,5 on hetkel. Kassi videot Kalamaja muuseumi püsiekspositsioonis saab näha septembri lõpus, kui muuseum avatakse. Nädala vahetus toob tuult ja vihma. Vaatame üle täpsema prognoosi. Laupäeva öösel pilvisus tiheneb ja varahommikul võib juba sadada vihma. Puhub tugev ida- ja kirdetuul. Sooja on 15-16 kraadi. Päeval on pilves ilm. Hooti sajab vihma. On äikese oht. Puhub keskmine puhanguti tugev ida- ja kirdetuul. Õhusooja on 17-19 kraadi. Pühapäeva öösel on vahelduva pilvisusega ilm. Võib sadada hoovihma. Sooja on 14-17 kraadi. Päeval on päikeste pilvelaamu. Enne lõunal on hoovihma võimalus, õhtul algab vihmasadu. Õhutemperatuur on 20-23 kraadi. Esmaspäeva öö hakul on pilves ja sajab vihma. Pärast keskööd muutub taevas selgemaks ja sajuvõimalus on väiksem. Sooja on 14-17 kraadi. Päeval on vähese ja vahelduva pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Sooja on 19-21 kraadi. Sellega Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kohtume taas juba esmaspäeval ikka kell 18.45. Ilusat õhtu jätku!